Hello, ripengrang, rimchaksoa na·simang sakantikon angni gitalgipa video-ona. Indakemna da·al chinga bagan re·bachim, sal ding·a indakpile. Nibo chola susipilengjok. Bagan re·bara ia bagan gue ge·e gitchagipa biapo oprakemna gue ge·na inemna re·barachim, da·o sal ding·anan man·jajok. O·engjok aiba, alimlasan man·aia. Ia ikon o·enga da·o. Iko iano gue ge·gen. Iarang ge·engjok. Iarang ge·engjok, mande de ge·gitchamsa mija bilsi mita skari sangsarangni. Ia. Ia nibo ripengrang. Bang·gija man·aia indakpile sal ding·ani gimin. Maidake o·genmo. Indakpile salan ding·enga jokona. Ia. Indakpile sal ding·amo ripengrang, kam ka·oba man·ja, kosto ong·a. Ding·an chakna man·ja da·ode, iaignok nokchi kam ka·jagnok. O·jagnok, indakemna na·songkoba mitelbea nisoanina, sakantikon mitela, bye bye.